w radiu? Sprawdź Radio EMI. Nadajemy z Wielkiej Brytanii po polsku. Radio EMI to codzienna porcja energii. Pozytywne wibracje? Muzyka dla wyspiarzy i nie tylko. Siema kochani, z tej strony DJ Krawat, Piotr Domiński. Zapraszam Was do słuchania najlepszej muzyki w Radiu EMI, najlepszym radiu na tej ziemi. Piąteczka. radioemi.co.uk. Sprawdź nas, a nie pożałujesz. Siemaneczko, witam Państwa, z tej strony Piotr Domiński i Radio EMI, telewizja. No i witamy z Birmingham. Zapraszam Państwa na tak zwany charity show. W tym momencie ze mną jest mój ziomek. Siema Kuba. Cześć. Siemaneczko. Kuba standardowo do mikrofonu, bo Ty jesteś tutaj mistrzem. Drygujesz wszystkim, Sando, w polem w ogóle. Czasami Cię nie widać i w ogóle, ale widać, że tak powiem, tutaj u nas siemanko, byku, w ogóle. Fajnie, że wpadłeś w ogóle. Dzisiaj jesteśmy, bo jest taka akcja właśnie, pokaż o Kuba tutaj. Widzicie, zbieraliśmy puszki właśnie na ziomka, była właśnie impreza, no i chcieliśmy właśnie Wam podziękować wszystkim, że wrzucaliście puszeczki w ogóle. Taką akcję właśnie robię, ponieważ Bartek to mój, można powiedzieć, ziomek. Poznałem Bartka na jednej z sąd ulicznych, bardzo go polubiałem. Też bardzo chciał wpaść do mnie do radia, ponieważ mnie tak więcej nie ma, jak jestem ostatnio, no to nie przeczytałem właśnie wiadomości, no i chciałem bardzo mu coś pomóc. No i do akcji włącza się bardzo dużo ludzi, właśnie wśród nich właśnie promotorzy Sound of Poland, którzy mnie zaprosili właśnie na imprezę i mega szacun chciałem podziękować naprawdę, bo ogólnie Kuba trochę głupio się czułem, bo tutaj taka akcja, że ktoś umarł, smutno i w ogóle impreza jest, a ja tutaj wbijam i w ogóle wkręcam coś smutnego, no ale kurde, Bartek na szczęście był zajebistym gościem, lubił się bawić w ogóle, no to jak najbardziej, to jest u niego, wiesz, że to naturalne. Trzeba zabawą coś nazbierać. Jedna puszka była przy wejściu, a druga przy barze. Nie wiadomo, która była. Ta była chyba przy barze, nie? Bo tu jest w tej przy barze jest więcej papierków niż drobnych, a tu przy wejściu jest więcej drobnych, bo to z reszty dawali więcej, nie? No, to my wszystko. Papierki są w tym? No, ale najważniejsze jest, słuchajcie, że ludzie dawali hajs w ogóle, dzielili się, współczuli w ogóle tej tragedii w ogóle i tak dalej, no i chłopaki właśnie z Arielem i z Kubą właśnie tutaj, moim ziomkiem tutaj w radiu wsparli, że tak powiem. Troszkę smutna historia, ale dzięki takim ludziom właśnie, jak tu chłopaki, Ariela niestety nie ma, bo dochodzi po imprezie jeszcze. Ja też dochodziłem długo, ale ja zawsze ze wszystkim długo dochodzę, także tu jesteśmy. No i chcieliśmy właśnie puszki otworzyć. Chcesz w ogóle większy ten nóż? Dobra. Dobra, będziemy dziabać, że tak powiem. Kuba wbija. Tą lżejszą, tak? Czy... Dawaj, to jest, wiesz, ja będę miał zaszczyt tego. Chcieliśmy policzyć ogólnie, ile hajcu tam było i ja jak będę we wtorek, bo dzisiaj nie dałem rady do Preston wbić, no to po prostu Monice, żonie jego z tego, że tak powiem, zarzucę. A, dziabnij, normalnie, wal. No ja właśnie też miałem takie coś, bo trochę się wkręciłem, że dałem ten nadruk na to i ten sok się troszkę rozpuszcza. Piątka jest, wiesz? Tak? Dawaj ją, piątka będzie z soku. W ogóle wczoraj miałem wypić zdrowie Bartka na imprezie, ale prowadziłem to nie mogłem, że tak powiem. No i słuchajcie, przy tej okazji od razu mówię, że zajebiście. Dziękujemy w ogóle Wam wszystkim. Ja pierniczę, ale z sosu. Ty, ale dawali, zarąbiście. W ogóle, men. Zaraz będziemy liczyć. Ale to z soku też jest faktycznie umaziane. Piątara dla Was, słuchajcie, kochani, dzięki bardzo. Mega szacuny. A w ogóle, tutaj tego nie widać w ogóle, ale mój sok jest zielony od hajcu. Ale zwał, nie wiem czemu. Chyba
chyba piątki się rozpuszczają w ogóle. Kurde, Nie, masakra. bo to się przybija od ściany chyba. A, to od ściany się może przybijać. Być może dlatego, słuchajcie. Także tego, chcieliśmy tutaj policzyć. To co, ty liczysz, ty masz papierki, licz? Dobra. Ile tego jest, papierów? A ja tu policzę, że tak powiem, te jedynki i wam powiemy, ile jest. Pieniądze nie śmierdzą, też w ogóle są mokre, bo dużo dymu było, drinków i w ogóle wszystkiego, słuchajcie. Także mam trochę doświadczenie. Z matematyki miałem dopuszczającej, dostatecznej jak coś. Teraz mamy 45 punktów. 45 dzików, dobra. To dobra. To ja będę te niebieskie liczyć, znaczy te, wiesz o co chodzi, te grubsze? O, a ty możesz resztę wziąć, pa. Dobra. Daj mi te jedynki, ja będę, bo to będę miał prostsze zadanie, o. To tu jest 45, tak? Dobra, 45. Zarąbiście. Cały czas jak coś trwa akcja na GoFund, słuchajcie, jakbyście chcieli wrzucić coś, my tutaj takie jak gdyby materialne 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja kiedyś liczyłem na kubkach w ogóle. 3, 3, 3, dobra. 1, 2, 3. Mam nadzieję oczywiście, że rodzinie to pomoże, Monice w jakiś tam sposób, wiadomo. Dobra, tu jest druga kubka. Tu już 5 dych masz, tak? Dobra, dobra szefie. Ja tutaj liczę tak kubkowo. Także fajnie. Chciałem powiedzieć, że bardzo fajni ludzie przy okazji przychodzą na Sound of Poland. Naprawdę elegancko ubrani, jak nie wiem co. Fajne laski, uśmiechnięci, pozytywni. Bawią się fajnie. Laski, chłopaki fajne, odperfumowane. Nie ma lipy. No i przy okazji chciałem pozdrowić panią szatniarkę, panią Basię i przeprosić ją, że tak długo marzła, zanim ja przyjechałem. Dobra, tu jest dwójka. Weź tam te drobne. To jest tak. Będzie stuwa? Zaraz tam dorzucimy coś do stówy. Będzie, każdy grosz się liczy, że tak powiem. Dobra, ja mam tak. 10, 20, 30, 40. Jak w kasynie w ogóle. Jak u pomidora na teledysku, kurde. Raz, dwa, trzy, 4, 41, 45 i tam jest 54. 54. Tak. Ty, to prawie stówka. Ja, Ile tu jest? zajebiście. Ile tu jest? Tu jest 10, 20, 30, 45, 45, no i tu są grosze, że tak powiem. To ty masz 45 i 54, no to 9,9. 99. No a my tu zaraz wszystko ułożymy, żeby była stówka. Stówka, tutaj zaraz tego. Stówka od chłopaków z Sound of Poland, w ogóle i od klubowiczów, od was. Mega pomoc. jesteśmy. Dziękujemy za hojność, właśnie jak Kuba mówi, no i zapraszamy właśnie na imprezy do Sound of Poland, no i cieszymy się też, że jakoś w skromny sposób właśnie, kurczę, coś pomożemy w ogóle. A za momencik puszczę wam właśnie filmiczek, jak bawili się wszyscy ludzie na imprezie w ogóle, w najlepszym właśnie klubie w Walsall, nie? Tak jest, najlepszy klub, najbardziej ekskluzywny klub. Ekwator. Ja ostatnio właśnie jak paliłem fajkę pod polskim sklepem z Hiszpanem. I chyba już jest stówka teraz. Jest stówka, tak? Zajebiście piątara, zajebiście, mega. To się nazywa hojność, naprawdę super. Ja zapraszam ze swojej strony was na balety właśnie do Sound of Poland. Sam byłem. Cieszę się też w ogóle, że tak fajnie ludzie przyjmują w ogóle mnie, jak się przeprowadziłem do was do Birmingham. Kocham to miasto, jesteście wspaniali. 4 razy wychodziłem, w ogóle Ariel się ze mnie śmiał. Mówię, to na razie Ariel, to na razie. No i co chwilę ktoś podchodził, robiliśmy se fotki w ogóle i było zarąbiście, naprawdę. Wy z waszą organizacją Sound of Poland już długo tu robicie balet, to długo bardzo trwały proces, co nie? Prawie 2 lata, tak jak mówię. No i coraz lepiej, nie? Zresztą sam widzisz, nie? Widziałeś. Zarąbiście. Grubo było, naprawdę. Wszystkiego było pod korek. Ja tylko na chwilę wpadłem zostawić, że tak powiem, puszkę. Na dłuższą chwilę. No i ten. I just want to say high five to Lads Security and Hall Management because they've been very good, you know, we have awards, you know, and
a big shout to the police, local police as well. You know, I was laughing a little bit, you know, that they should have some more money, you know, because they give penalty to everybody. But that was very safe night, you know, in Warsaw, because there was There was no fight, yeah. police haven't got no money, yeah, so they don't charge nobody, and there was no sentence to prison and no fight, yeah. No, także nie chciałem powiedzieć, że w ogóle naprawdę super security są, door supervisor. Tak, no profesjonalni bardzo, nie? Bramkarze. Wpuszczali wszystkich ogólnie. Była jedna pani, która się troszkę tak uśmiechnięcie mówić chybotała, bo ona była pod wpływem euforii z tym, że na baletach ze swoim synem właśnie weszła. I ja jej tak fajnie powiedziałem, że jej nie chcieli wpuścić, a ja jej powiedziałem, a oni się mnie pytają, dlaczego tak stoisz? Czy tak ja muszę stać? A ja mówię, na zdrowie. Zdrówko, mordko. No i powiedziałem, bo taka piękna pani blondyna musi stać i zapraszać wszystkich. Tam jest impreza, musi pani stać, wpuścić, wtedy pani wejdzie. No i syn zarąbiście się cieszy, że tak fajnie jej powiedziałem, bo było jej trochę smutno, że nie mogła wejść, no ale musicie przychodząc na balety, żebyście się bawili w ogóle jak to się nazywa, odpowiedzialnie, jak to się mówi po angielsku, drink responsible, słuchajcie, musicie chociaż na tą drugą nóżkę stanąć, naprawdę, słuchajcie, nie? No i w ogóle. No to dobra, to w tym momencie ja zapraszam was za momencik, puszczę wam materiał, jak się bawili Polacy właśnie na Sound of Poland, zbieraliśmy dla Bartka, no i chciałem powiedzieć, że wielki szacunek naprawdę jeszcze w moim imieniu w ogóle tutaj dla Ariela też, że w ogóle naprawdę wsparliście i zaprosiliście, bo trochę się wstydziłem, czy mogę przyjść, czy nie, no bo tak ludzie się bawią i w ogóle taka akcja. To, wiesz, to zawsze to jakaś pomoc, nie? Co możemy, to zrobimy. No, wiadomo, nie będziemy chodzić tą puszczą po klubie i podać ludzi, tylko przy wejściu czy tam na barze, kto ma chęci, ten wrzuca, wiesz. Także jak dla mnie jak najbardziej, tak można robić takie akcje. Ale ludzie bardzo inteligentni, chciałem powiedzieć, że bardzo pomocni i w ogóle bardzo w porządku byli, uśmiechnięci, nawet niektórzy się nie pytali, ale wiesz co, powiem taką śmieszną, że tak powiem rzecz, bo nie, czy ci mówię, nie, gościu taki podszedł do mnie i mówię mu, że on tak, Bartek był taki w ogóle uśmiechnięty, w ogóle pozytywny, lubił balety w ogóle i tak dalej, wiesz co, on chciał wrzucić 2 piguły do tego. Do puszki. Ja mówię, daj, to spieniężymy, słuchaj, to też ma wartość, dawaj pierścionki, wszystko. Nie, no żartuję tak, no ale niewątpliwie na uśmiechnięcie pan powiedział, bo jestem taki humorystyczny i w ogóle i wszystko w żart zostało zamienione i w ogóle taki pan mówi, że tak powiem. Także wszystkie rzeczy wartościowe zbieramy, funty, euro, w ogóle jakbyście chcieli. Zegarki, wszystko. Dokładnie. Jakbyście chcieli wrzucić, to cały czas jest aukcja na GoFund i stale rośnie. Dzięki wam, kochani, jak to się mówi, jak Popek mówi, jak mogę, to pomogę. Życia nikomu to nie zwróci, ale możecie zawsze coś dać i w ogóle i będzie zarąbiście. Także nie zatrzymuję, słuchaj Jakub, co nie, wiesz o co chodzi, bo tam do córeczki zawijasz, nie? No, do naszej malutkiej córeczki. Mama przyjechała. Mamę pozdrawiamy w ogóle. Mama fajnie, Mamo fajnie, że pilnujesz dzieci tutaj w ogóle. Chodźcie, Kasia, pokaż. Chodź Kasia, chodź pomachaj mamie, chodź. No chodź tu. Chodź Kasia. Kasia się cieszy też, że mogła pójść na balety w ogóle. Zobacz, jest. O, Kasia jest z nami też. Szczęśliwa, zadowolona. Mama, tutaj 5 dajemy, bo a jak się córeczka nazywa, nie? Nela, tak. Nela. Pozdrawiamy i dziękujemy, nie? O, super, że pani mama tu wpadła, bo pilnowała pani i tutaj mogli sobie pójść na balety. Wspaniała, loving couple w ogóle i tak dalej, także po prostu można było po prostu się pobawić. A fajne balety były w ogóle? Bardzo. Tak? Klimat byliśmy zarąbisty. Zresztą sami zaraz zobaczycie na filmiku, nie? Zapraszamy, właśnie zaraz będziemy udostępniać. Kuba, chcesz z tego miejsca w ogóle kogoś pozdrowić, komuś w ogóle i tak dalej, podziękować w ogóle i tak dalej? Podziękować mogę Antexowi i oczywiście wszystkim DJ-om, no i oczywiście też klubowiczom, którzy zrobili niesamowity klimat wczoraj. No tak chyba, nie wiem, widziałeś? Nie za bardzo chyba, co? Fotki widziałem, byłem jak to się rozkręcało. Najfajniejszy był Joker, nie? Jokera najlepszy tekst of the zabawa normalnie był taki: nie stoimy jak na PKS-ie, tańczymy.
To jest wariat, no. Jeszcze takiego nie słyszałem tekstu. Naprawdę jest awangardowy. że Będę tak mówić ludziom na streamach w ogóle, nie? Zarobiście. Fajnie, Joker gra zarąbiście, nie? Fajny chłopak, jest fajny, uśmiechnięty w ogóle. Dobrze grają na rezydenci, by nie byli rezydentami Sounds of Point, jakby dobrze nie grali, nie? No właśnie. To jest bardzo ważna rzecz. A ile już się, jak można zapytać, długo już Sound of Poland istnieje w ogóle? Tak, jak robicie No, całe imprezę? 2 lata Tak? teraz aktualnie, no. Teraz będzie chyba za 2 miesiące, miną 2 lata. Wcześniej pod jakimś innym szyldem Nie, cały robicie, czas nie? Sounds of Poland. Cały czas Sound of Poland. No bo tutaj jest zgrana ekipa w Birmingham, ja tutaj sam sprawdzałem, przyjeżdżałem, ja byłem chyba nawet na pierwszym Sound of Poland, jeszcze tam naprzeciwko tego świecącej tej galerii w ogóle, nie? Takiej tam Było chyba... w Chinatown? W Chinatown, no. no. Co DJ Krone grał. Tak, to była druga edycja wtedy. Piorun go walnął, że tak powiem i ten... Nie, tak żartuję, że tak powiem, bo uciekł Krzysiu bardzo szybko. Pozdrawiamy Krzysia, może dlatego, że on się bał aftera, słuchaj. Nie wiem co się stało, ale zniknął. Bał się, że nie wróci do Kasi za szybko, że tak powiem. Pozdrawiamy oczywiście Krzychu, żartujemy, że tak powiem. Także słuchajcie, ja chciałem bardzo podziękować jeszcze raz naprawdę Sound of Poland i super wszystkim klubowiczom, którzy dali coś na puszkę i w ogóle. I przede wszystkim dużo było takich ludzi, co oni jeszcze wrzucali i oni powiedzieli w ogóle, że wypiją zdrowie tak. Bartka właśnie, nie? Zarąbiliście, kurde, to są super imprezy. Jak najwięcej takich. A właśnie, przy okazji, kiedy jakaś kolejna impreza, bo teraz były Mikołajki, to chyba karnawał, nie? Sylwester. Sylwester, no tak, ja pierniczę. Tak, za 3 tygodnie, nie? To już nie teraz jakoś. Ja to przespałem w ogóle, bo jak do ciebie dzwoniłem, myślałem, że jest godzina 15, a już była 17 w ogóle. 17 rano. No. Piątki dla was, dziękujemy za lajki w ogóle. Zapraszamy na Sylwestra. No, Sylwester też tam będzie w tym? Tak, w tym samym klubie. W tym samym klubie? No. Tak? A ile wbita w ogóle, jak coś? Zwykły bilet chyba 10, a VIP-owski 15. Tak, zarąbiście. To też można wtedy te loże w ogóle wymachać? też będą- Tak? Bo ja widziałem, że tam jest dużo w ogóle, duże loże są i dużo tych właśnie Tak. foteli i naprawdę dużo ludzi tam wchodziło na te loże, bo to jest ważne, żeby sobie gdzieś usiąść na stoliku, wypić jak człowiek z głową, a gdzieś tam donosić do baru i w ogóle nie donosić w ogóle. Ci, co donoszą, niech przychodzą na nasze imprezy, no. Nie no, żartuję oczywiście, zgrywam się, ale nie, naprawdę dużo ludzie tak w grupach przychodzili też, nie na te loże, Było, wszystko, nie? Około 200 osób wczoraj, wiesz? Ja pierniczę, to dobrze. To imprezy jest około 200 zawsze. Ale, W zeszłym roku na Sylwestra też robiliśmy w tym samym klubie i było 400. ta? A Ziemek będzie grał w ogóle? Ziemek grał w zeszłym roku, w tym roku nie, bo on będzie w Niemczech, wiesz? A, jedzie w Niemczech, został zaproszony przez Polonię właśnie lokalną tam. A, no to spoko, zarobiście. No bo tak jak gadałem właśnie, to Ziemek mówi, że w tamtym roku, a jakąś gwiazdę przewidujecie w ogóle już jak tak? Wiesz co, weźmiemy Ambera i rezydentów, Epika, Jokera. O, Na zarąbiście. tym się to skończy, nie? Ale będzie trochę taki miks I, muzyczny. no właśnie, miałem się zapytać, jaka muzyka będzie grana w ogóle, nie? Wiesz, taka muzyka, wiesz, sylwestrowa, trochę disco, trochę muzyki klubowej, także mieszanka taka, nie? Bo wczoraj była taka bardziej retro wszystko, co nie? Tak, wczoraj była ogólnie cała noc retro, także Zarób- klimaty. Najlepsze. Zarąbiste fotki w ogóle fajnie wyszło. Ja sobie tutaj wybrałem na tło. W ogóle też byłem na tej imprezie. Słuchajcie, takiej fotki nie mam, ale na ścianie chociaż jest na green screenie, jakbym był, że tak powiem. No ale byłem, że tak powiem, także to. Zapraszamy już was w takim razie tutaj do Kuby i Ariela. Słuchajcie, na imprezę właśnie sylwestrową. No i do zabawy właśnie z Sound of Poland i dzięki bardzo serdecznie, Żółwik, tutaj dla pani, bardzo miłej, też pomagałem mi zbierać. I dziękujemy bardzo tym wszystkim, którzy przybyli, bawili się oczywiście bezpiecznie na najlepszej imprezie właśnie w Midlands w Walsall w klubie Ekwator. Dzięki bardzo serdecznie i zapraszamy też przy okazji do zbierania na właśnie Bartka, na GoFund, jeśli możecie. No i jeśli były jakieś imprezy, jeśli chcielibyście puszkę zrobić, to dajcie nam jak najbardziej znać. Skontaktujemy z Moniką i na pewno coś tam się przyda i dziękujemy bardzo serdecznie za audycję, no i serdecznie pozdrawiamy.
pozdrawiamy wszystkich komentujących, udostępniających, no i też jak najbardziej Wam za obejrzenie naszego materiału. W naszej relacji na górze jest link do GoFund, gdybyście chcieli rzucić jakąś funta, złotówkę, euro, to tam możecie sobie za pomocą karty właśnie takie coś wklepać i coś kopznąć, dlatego serdecznie zapraszamy do tego. No i zapraszamy na nasz materiał Sound of Poland, jak bawili się nasi klubowicze, no i ja też tam byłem. Także do zobaczenia, no i mam nadzieję, że niedługo wpadacie w ogóle do nas tutaj, w ogóle szacuny, żywiory, jeszcze raz dziękuję, s'il vous plaît, madame, dzięki bardzo serdecznie, z tej strony był Piotrek, DJ Krawat i Messier Kuba i pani madame Kasia. Kasia. Dziękujemy za przyjście, kochani, i do następnej audycji, co jest 5 u Krawata. Pozdro, trzymajcie się. Antek! Antek! Antek!